Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem at kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang roden papagayam, kastiman ti surat ni pagayam tayo nga Althea iti balasiw taaw. Ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amin kablaawan kayo man pa iti naimbag nga orasyo amin mangbukbukal iti Lady L Productions. Sapay kumatag na nayon ti kinakaradkadyo amin tapno agtultuloy mate panangrayray awyaw kada kami babaan kadagiti agkakapintas a drama ngayon kay ipatpatangatang. Avid listener dakon sipud pa adda kayo iti radyo. Aging gayta adda kayon iti YouTube. Ilingod naklakuman itinagan nga Althea. Iti agdamaket agtrab-trabaho ak dito'y balasiw taaw. Ngem dispensaran yon, no jakon inlanad ayan ko apagilian iti agdama. Nakapagsurat ak Mang Bianong, kayat kuman ti paiwanwan ken ka, kayat ko manggan ti balakad mo kalpasan na. Kasti man narugyak ti amen Mang Bianong. Babairo ka talaga? Manipod adak iti abroad? Aging gaita ta nakasangputakon? Awan lata tinagbaliwam? Namintakil ka, babairo? Di kagdanag, ta insin ako, jay babae. Isuntumat namin ti umasasidag kanyak. Natural tuktukan ti manok no erect ti umasidag. Ay narason ti babairo dayta? Saan ka mapmapnek kanyak nga asawam? Iso nga agsapsapul kalatay ti sabali a babae, apang ipapapasam iti kinagatel mo a lalaki. Ni Althea mat, adda ayamot ti gatel a lalaki. Ay kat adda si kadayta? Just ka? Makauman ti kasta nga ramid mo. Papanamanan, kanayon data nagasatyar aramidam. Rumwar kay ti anyaman a kanito a kayat mo. Makauman ti kasta nga aramid mo. Kaslawan pamilyam. Babae man siguron ti mapan mo sarakan. One, babae. Ayup ka? Proud ka pa amang ibaga a babae ti mapan mo sarakan? Isuntumat la di kagsarsar din ang umaniwat. Di aklo na kon. Awan babae mo kit di Adan naktangam awan data tinagbaliwam. Babairo ka? No apay mo't ngamin asika tinakias asawaak Inay ayat nak iti kasta unay. Ita kasta kidinti ko nam. Di ta ka man langan. Agtalaw kan! Kat di ka nagpakpakita ayop ka! Sa bawel! Anya jay kinunam Althea? Ayop jay manugang nyo tatang. Simuro ti babae na. Pinanawan na kaming agina. Ay nagalasa na pa nagpampanunod ti kasta. Agasam tapimanaw lata nakaslaasaw.
Imbagpay di asaw, tanunapan umaraw kat amo na latatagaway. Ang di asawam ngay, ay makita lang tawanan bain talaga ang makaraman kanyak. Makita na, di na pa'y nakikita. Nagsakit tinakam ko, tatang. Pinanawan na kami nga awan apulos timbati na kada kami. Napatpatag ti babae na ngamda kami nga agina. Marunot lakuman di paglaslastog na. Tapno agnakam di ayop alalaki. Tatang, nalabusan ti kinarigat ni. Isong agabrodak laangan. Sigurado ka kadi iti day tapang ngedengmaw. Wan tatang, jakmet kayat nga agnanayon arigat ti kagubgubal ming agiina ah. Awan mo't tinamnamag iti amada a babairo. Tamanipod pimanaw, saanin na nagpakpakita. Kasanong agpakita kat agin enjoyan iti sidong ti babae na. Mabutang siguro nga agpakita ti jablaw. Da kayo pa'y lati makaamu ka dagiti anak ko, tatang. Ala anak ka. Aramidom no anya ta amom apagsayatan niyaw. Ngum pangasem tagsingsingpot kay tiya dayaw. Dagiti anak mo ti pang pangrunam. Saan ka kumangagluk-luko ijay adayaw? Wan tatang, sa anak mo't analuko. Ay sos, sa bali ti umadayo anak ka. Nagadun ti nakalipat iti pamilya na nga imadayaw. Nakaputput da lang iti dolyar, nalipatan damutan, anak ka nga dagiti pinanawan da. Iso asapay lakuma, kasaan ka tumulad kadakwada, anak ka. Nagabrodak nga rod mang biyanong nga imut ko iti kaunggap tinalaos asakit tinakam ko iti panangpanaw ti ama dagiti anak ko kada kami. Kanayo nak nga agsangsangit iti rabii tunggal malaglagip ko ti inaramid ti asawak. Agingga naglabas ti panawen ket naamamok ni Mon. Kat nagdaton kanyak. Inaklon kumat nga oray san kami pa'y nagkitkita mang biyanaw. Pasensya kan ha, no, itala sinong batak ti awag mo. Nagado ngamin ti aramidak. Kan kanayo na kamabambanog. Jakun masango ti mang reply kadagiti chat mo. Anya ka mutten? Di mo pa'y laibagan no dati sa bali a kachat mo. Anya? Awan mo't ngaminin ti oras mo kanyak. Manmano kang agchat. Siguro, at dati sa baling aramidem dita. Makaamu ka ano niya ti panunutam. Basta awan ti madingar aramidak. Nalabos mo tayo akin naman nagatap mo. Putdan talangin ti saritaan ta. No awan mo tinasayat nga ibagam. Makitam? Nagbiit ka pa'y ama-uma ang makisarita kanyak? Talaga siguro nga da sa baling aramidem dita. Ay, anjak amukan ka. Makauma ka kasasao. Nabambano ka kiti trabaho. Ngam kastapay ti panagsasaom. Sige, bye. No saan kayo nagkinkinaawatan ka ni Mon? Apay pa lang itultuloy yung ti relasyon nyo. Ay, aklunak, Cindy. Iti dua atawan a relasyon mikin ni Mon. Kanayon lata sumagsagsak iti panunot ko ni Alvin. Ha? Kanayon lata malaglagip ko. Jakman amungam. Kasla dasap sa pulak nga awan kin ni Mon. Ay sus, sa bali daytan, friend. Amangan no agayat ka pa'y lang aging gaita iti ex-husband mo. Ay, nagalas, Cindy. Jak kaya ta panunutan. Jak amuti sa wak. Mariribukan na ka talaga. Kaya't kung iwaksin ti may papankin ni Alvin ta, sa balin ti sitwasyon ita. Adan ka relasyon ko. Adamutin sa bali akadandan nana. Ngam, jak man amo no, kasano nga iwaksik ti may papankin ni Alvin. Jak amo ti aramidak, friend. Panunutom laangan anatayon, tapno dimon pampanunutan. Ha? Saan a deserving day di atao a pampanunutam? Iso nga imulam laangan di ta panunot mo anabayagan anatay. Tapno saanan a sumagsat di ta panunot mo. Ni Cindy mo't.
Ama dagiti anak ko dayjay. Anya ko ma. Saan mo't nagpakaama ka dagiti anak mo? Iso nga rod nga imay ka nagpatagabo diti abroad da binaybayan na kayo. Iso adi mon pampanunutan ti kasi a tao. Nagswerte mo ton, tada space na dita utak mo, takanayon mo alaglagi pa. Hello, Mon? Kumusta ka ditan? Kailiw kan. Kaya't ka na makita, Althea. Ha? Mon? Kuma, agbakasyon kan, tagkitatan. Uray ka na yun nga awan ti time mo nga agchat kanyak. Ay-ayatan ka lakta. Pasensya kan ha. Kanayon nga mi na mabambanuga kiti trabaho. Iso ang masadutak pa yun nga agchat kan ka. Kan adapay nga min online business ko. Iso pa imot ati sideline ko. Wen, maawatan ka, Althea. Pasensya ka matan kadagiti pagkurkurangag kang kano daduma. Kan iti panagim-imon ko iti kalabas. Awan anyaman na. O sige nga Ruden. Putden ti saritaan ta. Aramidag pa'y dagiti trabaho, Mon. Nariknak akayat ni Mon ti bumaway kadagiti nagkurkurangan na iti kalabas nga oresan kami pa'y nagkitkita mangbianong. Ngem jaklat ta na iwakse ti maipapan iti ex ko. Aging gaajak ni namnama ti panagparik na kanyak ket limod nga agsarsarita kami. Asaan nga amo ni Mon ti may papan iti dayta. Kumustan dagiti anak ka, Althea? Kasjay, nasaya at damutlat ta. Kaya't ko ida na makita. Kailiw ko unayin ida. Mabalin mo lat tamot ti mapan iti ayanda no kayat mo. Anak mo dagi jay. Sigurado ang maragsakan da no makita da ka. Sana balay, mapanak tulat tayo tayanda. Sika nga kumusta kan? Ha? Okay ak lang dito eh. Siguro, nakarkaron na pimintas kay ti kaddan dita abroad niya. Ha? Di mo baybay antibagin dita, Althea, para kadagiti anak ta. Alvin? Pasensya kan kadagiti, nagkurkurangak kada kayo iti kalabas. Nagmulanglingak ba't nga minta, insukat kayo kay tiniti sa bali. Saan ta napagsaritaan day ta? Nalpasan ti amin, Alvin. Diyak kayatin alagi pun ti makapasakit palabas. Anak, kumusta kan dita abroad? Kanayon da kadamdamagan dagiti anak mo. Agbakasyon ka kanaon. Sana bali tatang, dumanon tulot ta dayta. Kailiw da kan dagiti anak mo. Uray syakmat atatang, kailiw kayo aminan. Ngam, anya nga rod ngay, agiin nanos tayo Narigat mo't no agawid aklatan nga ima-ima. Iso nga rod nga imadayoak para kadagiti anak ko tatang. Wen, amok day ta anak ko. No dalagat basitan nga ornong mo. Agawid ka kitdain ta ag-business ka langan ditaw. Makitan to tatang. Agyaman na kiti panangas asikaso yu kadagiti anak ko Natural apokok nga rod dagitoy. Asikasok ida nga aging kay ti kabaulak. Agyaman nagtatang. Aywun kayam. At akatidamag mo, may papan iti daw nga asawa. Ha? Kwa? Awan at talaga da dya tao. Awan panunot na. Namutot ngam di na pa'y amumot at halyawon dagiti pinutot na. Nakarkaro at talaga ngam asaw, jajablaw. Ay na. Ay, makabannog at talaga ti agmalmalo matrabaho. Sumakit ti bagbagi, ta sa anak mo't kami na makataltal na. Agi na naagbiit. Sana bale,
Tamadamdama pa ya sumangpet dagiti amok. Ay, nagrigat at talaga ti biyag ti agpat-patagabo na ya. Amang ano ni Alvin ti umawawag. Nimot gayam mon. Hello, Mon? Nadisturbok ka diti panaginanam? Ako, saan? Apay anak kaawag ka? Kaya't ka lang nga kumustahin, sakbay ang maturog ak. Kaya't ko asiguraduhan, na nasayati ka sa saad mo dita. Awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak ditoy, ta nasayati ka sa saad ko. Okay aklaeng, nga ore mabambano ka kag malmalam. Anya nga rod nga katrabaho mo ti ginagarak ditoy. Maragsa ka na kamakam mo, nga okay ka lang dita. Numabalin la ko ma, tulungan ka kadagiti trabaho, nga adayo ka mat kanyak. Ha? Masyanak ngamin kang ka, tunggal ibagbagam ang mabambanog ka. Sige, aginana ka nga roditan. Adali mo ti rabi dita Pilipinas. Basta awan ti rumba nga pagdanagam kanyak ditoy. Nasayat nga rod no kasta. Makaturog ak anasimban, tamok ka nasayati ka sa saad mo. Sige nga rodan. Bye, mahal ko. Bye. Ay, anyan ti kastoy. Tiyak maawatan ti riknak. Kaya't ko nga ipamaysa ti panunot ko kinimon. Sumagsagsag latamo ti panunot ko ni Alvin. Anyamot tanda ti panunot. Ni Alvin ti nagchat. Hi. Kumustan ti inadag iti anak ko. Agan-anad ka akanayon. May samot na ito yung Alvin. Nakarkaro lakit nga rudo na mariribukan ha. Kaya't ko talagan nga iwaksi iti panunot ko nga isumot ti ama dagiti anak ko. Kasano kumangay nga iwaksik. Ay, just kekit diti kastoy. Maamnesia akla kuman. Tapno jakon malaglakip day jay nga Alvin. Amo ka din ni Monty panagsarsarita yu ni Alvin iti phone? Saan? Iso nga rodama kon konsensya ak. Panagrik na katluklukwa kon ni Mon. Gapo iti pan nakisarsarita kini Alvin. Hay! Aglo nagsindi. Naragsakak no kasasaok ni Alvin. Day timot a puso Kaslakit din makilkilig no basbasaag pa iti chat na. Maluksawag talaga iti day ti arik nagsindi. Ha? Agasam ngay. Ta sumagsagsag iti panunot ko. Amabalin pa'y amabuo man ng tinarakrak a pamilyami. Ngam amukmet asaan amabalin. Taaddan ka denden na sa bali. Kan adamutan ka relasyon ko. Iso jak amo ti panunutag sindi. Just kaya talaga na iti apuso kan panunot. Riribukan naglauna yun. Ay, nagrekot mo tanday ta sitwasyon mo. Ngam tingitingam anaimbag no anya ti romba nga aramidam. Pasikamot laang tinangibaga, akas laluklukwa mo ni Mon itilimod a panagsarsarita yu ken ni Alvin. Mariribu ka na katalagan sindi. Diyako na mo ti aramidak. Ay, basol ni Alvin daytoy. Apay ngamin ang nagparparik na pay laang dayjay at tao. Daytoy ita ti pakariribukak mang biyanong. Aginggay ta, limod pay laeng agsarsarita kami iti cellphone ken ni Alvin nga ex ko. Mariknak nga ay ayatek pay laeng aginggay ta ti ex ko. Napatagmat kanya karelasyon ko ita. Mariribukan ak unayan tamokmat saanan maisublay iti kasit isigod ti amin kada kami kin Alvin, ta agdan sa balay akadenden nana, ngam dagit anak ko ti nang runa maragragsakan, idin amanda nga ada
komunikasyon ko iti amada. Iwanwan na kumamang biyanong ta kasla luklukwe kaun nimon a karelasyon ko. To'y maguguran a kalafing mo, Althea ite balasew taaw. Te sumagmamanaw a tao kat saan na talaga matarusan. No kasanaw kaot-ot ken makadadael tiagsaad iti dua asibay. Ipapanda basta agpililatan iti maysa ket naan-anayen anaragsak. Ngarod, no pudno nga addaan ka iti rikna iti dua tao, no mapukaw mo ti maysa kadakwada, mas naayan ka. Pagangayan na, itanya manawagas, agsanuong ka. Dayta te mamagbalain an narigat te mangedeng. Anyaman ti aramidem, mangpasakit ka iti maysa nga ipatpateg mo, ken paspasakitam dayta baghem. Iswa pagayam Althea, san mo lukwen tabaghem. Agayat ka iti husto, saan kurang wenno aglablabas, saan adwa wenno nasursurokpay, umdasen ti maysa. Saan kang agayat iti dua, gaputa saan maikanatad daytang aramid. Saan mo alukwen ti padam a tao, wen? Nang runa dayta bagay. Maday ti agayat iti dua, iti agpada a panawen. That's right. Kasanaw no, dumteng ti kanitaw at pilyimon ti maysa kadakwada. Asino kadakwada ti pilyam? Ti imuna nga inayat mo, wenno dayta baraw akayat mo, ket padasam nga ayatan, wen nasakit ti mapanawan. Ngem, makabandog mo dayta patuloy ka masaksakitan. Narigat ti agdesisyon, ngem, narigat mo ti mangluko iti bagim mismo. Umdasen, jay may sa tao dita pusom, pilyom daytay tao nga ay ayatem, ken ayatan na kamay, analablabos pa'y ngem, ti panagayat mo, ken kuana. Oh, yeah! Kamo dyanan na, ibatik man ken ka pagayam ko, ti mabasa iti Roma Kapitulo 12, versikulo 9. Agayat kayo sipupudno, gurain nyo ti dakas, ket salimot-mutan nyo ti naimbag. Oh, yeah! Alright. Hala! Kasta pa'y nga road papagayam, aging gangay ti sumarano ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!